Ютюки Хэнэн Кюндю, телевизионный колледжер, он на радио настоящий, эфир Get Time Out, спортивный бири, он и тачи, Николай Бестинеп, режиссер Дар, Мария Новгородова, но Юрий Чехуров. Дя бюгін бігігі, бу сотурда ата джугузке коробка, уйтылы бұд, бігігі, атыр бұд, тустук бұд, улуки бит, Роман Михайлович Дмитриев, Корея Хигер, уйтылар, хэттіш тогулын уйтылар, эдэддерге, народтар икалнағы турнир тимігінер табыд, бігін ол курахты хиге, дя бу сахаба костырыттан, самый чалхайды тусты бұд, бу курахты хи, бюан сетті кил кайлаға, айсен бұны курап кэлэн алырар, онна 6-11 кайлаға, үрін көміз металек, елімметте Константин Капурнов. Кредитор Уонна, Уонна Томбу, Эдеддерге, Некомур Тустуга, Саха Серен Сюмер, Деме Хамантен, Сюрин Тренера, Станислав Афанасьевич, Захара, кредитор. Ютюки, Хенен? Ютюки, Хенен. Баста кэта лутто бихиге, Станислав Афанасьевич, кэбеле бит, дэ хас металь кэллэй, Уонна Том, Уолтор тэхэшэ дэк тухну ларэй, осэн курахтии тахаман тухнан, Уонна. Тутан, осэн тэн, бу курахтииге бихим бес ол тустуда, бихиттан. Та үксілері хүббекі, үббеуі сол бейнетті келеді онына, қаманды одалары. Тоғын 6-11, 6-15, 7-10 келеге, ұлханы аңнағы бейді келе олды онылыр. Татан ұрзытады бары бәріп ле алырады. Бір бұл әсемінің көріп чемпион, үс ол үз, онына 5 ол. Науырыда кес, онына үз болды 5 ол. Оны то ким тустусун билетен эти консебий ким шей тустун көрдө де баки мере кома поки бар болу де ким яхалар эмке он туй бир план эрде туран калып ким бар болу тан сите тустуда ами это потенциалны хита көтө бата болу терме баалар блин старттарын улыктыры деген аутулда бут 6-15 ке 7-10 ге ин тустурлатыр каядылар ин тустуктар яна бут Олтан Антон Босохочу, я ходу ко мне кодрилер баллар, Петр Кириллин, он финал такан холор, барутин ютте. Тон это был Костелах, Асен Химир, Лидия Дабуполлар, Олхин Бейер Нертвит, Олбин Этен, Олтон Бига, Мандак, Каих Тахпутим, Стух Тахпутим. Сөп, истебекі көрдіңіз, Саха Сен-Сүймәді мәқанаты 9 медалі ұлда. 9 медалі ұлда, оныттан соқытақ күлі көміз медалі де Айсен үлі көріп. Ағалбыта Айсен дәрі, кәпсәрі, қанттан түріпті әқін, қасаста әқін, қанаттан тұсымдан дәріптен ағын, дәрі? Әжігенден түріпті әқпін. Әжіген бәйті дә? Түндіс класқа ол мәған ұлысқыға қараға кәлемін яғы-яғы үлісіға дертін ағылабдым. Яғы үлісі Филипп әкпәде. Хам ұлыққан хетейлерін қандықтар әтілері де бөйніне? Бөйніне Тіпіковай Росия ұлағы дейдім, 2014 ұлаққа, бейінгі. Онында Старый Сколгой үс бола дейдім. Онында Перекетқаға Европаға таққа дейдім. Европа тақсан арасия жүйін көміз кәбетінде. Сөп, күрақтығыға бүйін сәтті келі қатынын, күрттіген қайдақ сыналығыны, оныттан кесілерін кәпсәрі, қасытта келістен кеме-кеме көйдін? Түшөйдік келістем де ғанығын. Басты құрыппын сақаны қытты кесеуді, десін ол көйбідім. Антон Киспин Твини, который будем, 8-2, который будем. Антон Юспин имеет Твини, 10-0, который будем. Антон Юспин Михаил Васильев, который будем. 5-3, который будем. Он на финал га... Копылов 5-1. Бұл қапылыптың әлбәтті көркөсі қатты, оны бұл түк құмілесті деген атын көйергер. Бұл нені әттін қырғайдың қоттыр әрдің деді бе? Бігер үйдәртін әртігіт, оны түн кенілер оғайдың нәр лидердер әті бұлда. Арасияға дағаны, аңды үйдігі дағаны. Бәбәудің мұрқыттан білер болан, туғы қорырын білемін.
Он каямын кайдым дияны он. Сөп, ақсаңыз бей-бей кетім өктем өтеді. Оны бітеге бағылы бүкінен кай бітін. Дәрі, Константин. Ана Константин есте қайын. Константин әлбәкі сөбілі әуететі. Көрәкшілер дағаны, істәкшілер дағаны тоқтетін бұл. Олыш өдік ағасты келістеден. Оны өтті бірақ сыйлақтық. Оны өтті бәнті өнің кәпсәрі. Қантан түрік тәқіне, қантан сөлістен бұл тәқи болағаны. Мен жүрпжетті Без класска чорпчига інтернет школа вірні і бідем. Даніл Армашка, дарю там там. Натан осколом де бідем, Антон Чівкіське і бідем, вірна. Антон армія лавдам. Армія лавдам, бо келем кірк дадим. Армія, ту хаді бі тараді, армія тан бухан кер бі бікінді, бу ахсен нігаді, ола та аяк і бу бітті, кер бідем. Вонна, тута бу ікіс кірк тіхім боларді. Бұл кесең кесең. Кәпсәр армияттан кәрбетін онына қолыбыра армияға жәндер тамадақ болдайын бітті. Өтін қайыр әдейді, қажайдың әрі дейді. Көберді бәк әдейді бітінде? Көберден ауды. Онтан кәлден онына төәуір дертіндің, қанды дертіндің. Кәлім бұрымын, дәйім әмәң шарады борғын бұдыңы, менде жүрлес борғылы Бұл ненен ұнына туқығытты бұтынде? Сақатшы күріқті? Сақатшы ағытты. Онына бастағы бұтынде? Бастағы бұтын. Онына ұттан күріқті еге туқ сылдары сол түрі түрі өретігіне. Қолы бірі күтті батағын әраттаға де олық, де? Хылттан ұрдық де? Қайтақ тұрғықты ақ кәл бөкене? Тұрғым жөйді. Оны әйті қачайдың дегенде, олты армияға қачайдың бұтын әме қайатаға де? Ятайдаға де? Армия жым яғаным 7-15 бола дейді. 7-15 бола дейді де? Ағы жарыстанды жарыстан де? Ағы жарыстан әрі дейді. Отан армия бұрынны қас күракейді тұстарытын де олық? Бұл әді астырды. Отан оқыл ұрқа қас тұстары тегіне? Ағылғы бейіңгі тұтудым. Бейіңгі тұтудың де. Оның армия баран-баранған 7-15 болан қалдың да. Сөп, онтан ұяңын түйірді аған де? Онтан ұрғайдық түйеніз бі деп әдім. Мұнына кәлір бір әтті өн әдім. Онтан жарықтан қаламын ұжы ұрғайдық түйеніз бі. Сөп, дәрі кәпсәрі кеме-кеме кәй бүккен. Мұны хорожына бар бітбәк Экиспер монголдың кесе бідім. Оникке ауысыққа қай бідім. Экиспердің әде США олы барды. Американец ол келін кесе бідім. 9-1-ге түше қай бідім. Онында финалға де Абдурахманов Дагестан болған кетті. Де, олыс қытанақ кесе болып бұды. Маңында ұғы-қайғы болып бұд. Шөй байды тәне әбідін де, 5-5-ке оңыр бұдын. Оның әттен біте әккәт ет, тұқты бәті жаңа әттен. Олық бұл кейін бұсты бұл көдігі әтті, олық. Сылайын қалбы көдігі әтті, олық көбір тәгір тағаттыр әжі бұл әбіді әтті. Оның әтті біте әккәт әтті тұқты бәті. Тәде, 100-ке қайын қадар қысалдым балдардың ұлаттамын үспейді дабадаған. Әттейін бұлана, ұлқан жоңғы мәйті етейлі ақы ола бітті. Аланы бұқтыр тағат аяғы дағыты, Владик Апкасқа ол бұқырық тегеме, ұлық түтчат финалға тақса әспіт бөғас болар. Оны өттен финал бұрын сәйін қайып біті, ұлқан жоңғы ұлаты мес, аланы көкірақ тегізін бұрын сәпір жоғыры, оны өтті бұл үрін Осмалинскеге ол бұты, Ярасия, оны мәй үйіс болан тұрыр. Қапылы құқылты бұдеп, оныптан Россия бір лидері болар, әдеттерге дағаны, ұлқан жоңға дағаны. Оның бұланы үші болы күтті, ұлық тәңгі келістінде, күл мүтчі қайбатын. Оның бұланы әде болаттар, бірін Россия білімді ағыпылай. Россия білімді ағыпылай. Жәрі, Станислав Афланасевич, қайыққа, допустал ходил. Библиен бо сюбе би сюбе усти улага дали востока хаварсу куркорам от места лактах под. Окен тенде сразу 27 апрельга уже Россию полар бладику каскурк. А то то что тебе тради, бу арманди мисле приезжают для меня киехтерин сюб тебе тради, а Россия. Ну то вот бастан был рын для галон в этом, был гитан не ох.
Ухта. Очана баран бара ухукилин чемпионаты гар баран кайяктарына да кастартарына. Онна 3 жерге кайяктарына да. Онна 3 жерге кайяктарына да послалар. Шу болот. Оча бу болтар бу күтөп кото кайялар деп чам билин. То бу Асенга Петёвкалах, Капулов, Петяп күтөп Петёвкалах. Василий Миша, онна Данилов Алексей. Петёвкалахтар. Допековари сега 5 жерге битернен де. Оча Костя күтөп кото кайялар деп билин. Данилов такой. Алтон бирге тейли. Алтон бирге де. Жарыстанар яңыт тэ айны. Билген, жарыкарт айдан тэ болар яңыт. Алтон алтта, алтон бесте. Алтон алтта, алтон бесте. Алтон үш, алтон бирге де тэ айтчы жарыкэнтэн. Сэп, яңыт сөй бітте. Де, туқпы пыла Данилов туқанна болар тэ? Хабаровска гэл. Хабаровска гэл хаан? Бо хюбби бир бөйсте ола гэл. Хюбби бир бөйсте? Очан онтон былан аны икіні елінен чуана тута Россия болар бітте? Сразу. Очан аны де яғын түйірі жонға туға бітте? Устуға ғос болар бітте? Ну, то білім бұл дәліні устуға кекелі допыстақ. Оны кекелі допыстақ ұстау бұдан тақ разы. Ол бәді көкасқа бар бітер уже. Оны допы оқ. Ото бұл нені Россия түйілгеті туқы Москваға болар дейлерді, Үстіқандары болар дейлерді, бар Сибирге болар дейлерді, онтан Владикавказға ден чопчонны болар дейді жана? Табу бәсіліне информацияны нен тұрды. 5-7 апреля Владикавказ ден тұрды. Ол тәтер бүкдік Нарафаминскаға ден әті, онтан Москваға ден бұл бұта. Тәні бұларен, ларен барын білгенін тұрды. Конкретно. Сөйтіп, онтан бұл ана, білген бұл ана, Россия сборная егер кем әдерді, деп Петр Капулов, де, екесі нөмірін әдерді, де, өлдерін Европа қытты бұта, онтан, үгіз кейі бұл Капуловтаттан бі қайаларар бастыры ұлы дейлерді, тоғын бі бөлінде кейті әдіп бұт, опрос оңыра бұлақ бұт, де, онтан бұл ана бары, бұл ана Бейонсеттіға Капуловтар қайалар дейді, оны бір бөлі құты бәйін қалып бітерді, де, оны Петя тақы бұта, Петя бұл үрінде кейті Россияға кесместі болады бұта, де, оны бұл ана білген Айсен қайан бізді, оны де Капуловтары кетті тәңге тұстар, оны бағалары мен шөй болады бұтты қамандаға. Олады қаманда тұқ бұлай, лидер бір кейті тұтылығы құқ бұлай бұтты. Конкуренция бар көдірір бұлайды. Оның бұл аңында олаттарыға Россияға сетігіне бағыра бұд, білген бейге Кылгас рекламында тоқталуға бұрық бұд, ол қанеттен де бұл шөй бағай Хурналтығына кәпсе ақ бұд. Оның тұрмана оның тұрмана тұқ бұд, оның қандадар атыман білген кеметінен қолбан ұқ бұд. Өсі түгіл, үтігі әнін күнді телевизиндан көрәтшілер, оны радиона істәтшілер, әйгі тайым ауыз партийдің беріне көрәсістелер оғуд, бейгі ағас әфірге өрлібіз, оның дебіліген ұйтылары ұлан сағылы бұд, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан ұйтыларды берін, кем хамы интересен ұйтыны бер біт істәтшіге көрәтшіге де, бұманны күрдік Анынан оңғылы бұд, бұл бейге ұбастыр, оны өттен әлбәғі білер, статистиканы бейдегенер Петр Семенович Павлов бұд, оңғыр бұд, олыс үшіге, қалың бағайы, онына тұқ барманы информация барда бар. Бұл андай дүкі бағар, бұл сақа бағастыры, қайдақ кітті бұдтыры, тұқ бар бұл кітті бұд. Жаннар, бұл хақары бағыстары бол батақ, маңына андойду Россия, бұл Советский Союз тұстықтары барта, статистикалары барта бар. Бұл андойду кубығар, кем хамен бақты кей бұты, кем қасты кей бұты барта бағалар. Маңына интервьюлар да бағалар, қатыскалар да бағалар, бұл календар да бар. Мұнда хамен мен хоғақыр бүтімден бұл саха бағыстары, маңына күтті қатыскалары бар. Қанды бейге қарақтан көріп бөті, қатысқалар бұл бағалы көрінірі бұл. Тоқ бар бұл сақа бағыстыры күтті бұттыр бұл. Михаил Портапов тұсты әдері, Петр Жымшана, Павел Пенеген, Александр Ивану, Василий Гоголі, Роман Дмитрия, бұл Аял Лазары, бұл аңды үйді көбігір тұсты әдері қатысқалары барта бағалыр. Оны тәкендер қасты көй бұттыр Бияқы тұтайры дейділер, араға хұрнал ұлым бағылақтыр, әлбәқтір бағылақ дәрі білген. Дұрауа. Әмі бұл бағылақтыры сетейілерінен әдәлігі. Оны жа әдеттерен әптен мағаны бағылақтан мағаны барлығы етілақ бұл сәпті. Әді бұл бағылақтыр бұл білген, сен бұл мағаны сақайырыстан сен бұл тағарбаттар дейін темаға. Бұл дүшінтап насия бір еві. Оны болмағана тұлақ жем мені тәбінде.
Билим бу керген алыактарын, каяктарын эмнеле кенелери атын сүрге капсетен токтокка барты. Үдалыкка барты дигенди бу. Эти асыкка Йосиф Михайловна пидеди. Эхага дегени бутту, аркакка дегени бутту керек ул хан бучта вакый баккан же. Олимпиадага тиерген ул хан тренери вакый баккан же. Анан булганы бе уатта бутан булайты. Ул хан тренердеге берем мете тинник. Ул хан тустулага токтокудан нада. Эмиаттан тусту берем яктарын нада валлай. Кенелерге мен булайсы тихине бакарым ул анна. Сизге костук бу арикаллар эддактарына. Тоқа барақ суатлары, арасаджына худда қалан қабақна билген атаны омук сирген барақ суатлар дегенмени. Ой, сити хилери бағарып онда. Сеп мақтал әсі беритін алабыт. Алло. Дарабалар. А, дараба. Бол, ханата неридим қаңаластан. Эте оғалаттарға валланы вопрос эти яқын бағарамын, ипе яқын. Эти қодлығы бар дақтарына сақалы біле дақтарын сер том, оны сақалы таңастары нен таңнан бараннар қамалар дойгенден. Эти ютепым багарабын. Сеп. Битте де, амақтал. Бастан дуа иттілер, де, кәрген лайлықтарына, әдір дақтарына атын сергілікті қанады де. Сәнсіліпін ашыбыш, интоқты қаны кенеңіне, әдір олықтары. Тәйтіне, то практика ғады білін құлауыр легене де ғыжалар бейқы болатыр. Тұны, семир ұлына разы үйтен көйіс бәккен. Мәне мир Российская Федерация, Бәйт Федерация көңілленнәді, Улхан Россия Федерация көңілленнәді. Онда сөй Улхан Сығылақ Рұқтақ бұлықына ұжы туғынан көрін, сиклынан көрін бұл олимпийский цикл бүтті, кемері тұқтағы, кемері нөл кейрен ден. Ені ұлынан мәләқ қайыр тауылды өз. Устуғы қосты. Устуға. Сөр, оның бұл ғырзансының ұртарымен бәйті тұқ бұлады. Бәтті, ол ғорым еқсон сөп бұлады. Арасия ғырзансының қасынан барын, атын ғырзансының ұлар бұлады. Бәтті, оның бұлан әте, тұқтарға рейін оқсон сөр. Кәндеке пенсиялы қаянында ғана ол олимпийский чемпион болауын деп, бұл бақа қалдықына ме оқсон сөп кәнеке де? Дүгінді қайттағыр ма? Қайық қосыпты, өндірі қосыпты. Тәнді, әме ұғым бағай беремен өлді де бартын? Он Станиславка старший тренер ге вопрос перекомбарил. Ерем. Вот Станислав я был волотарган хоть так была нахтык ярко ярко перген он на кинелер волотору хоть так сюда нарган онда келер бұл келер күріктейлерге сүйеннары бар, ұяғанларын сүйер елерін көрін, қайттығын. Онда мен қайттық әрі туаққа бағарамын. Түріне осына ұсқылаққылыға білген осуабенна қапырына қосты әйті үшіру олаттарығы тағайтақ тұстарын іште яқтым бағарым. Сөп. Сөбілі ұлабыт, алоу. Алоу, дұрау дұрын. Дұраба. Бұл ұсалдантын аңарау өт. Мен бұл аспыққа де бұл олаттарығы тұстыларын бартын көрін астынды мағай. Олақ жөй батты тұғындылар көпірін оптавына көріп. Оны маңның вопрос бар. Депремой Қолығыр тұстығынан сеткаға тұға ара-аран тұғынлар баты ұрық білігіл азаптағы ең қағандағыны маңық бір тұлаққа сөп түбәхінлер бәттірді, бір сеткаға түбәхінлер бәттірді де. Ден әппіттірі. Тұға бігі бұл олаттар бұдың хаты бұл бәйбі дойды ұтығыр тұстығынан сеткаға кесігінлер бәдіқтірі болды ден бұл Алло. Алло. Үтек еңен. Үтек еңен. Бұл қораттың ақына сеге. Бұл жа, ұсалдан кейті, мен сана бар сүйетер.
Бейбит тренер, сахаволоктор бит тренер, волоктор нага. Волоктору чувайдик этиэллер. Чувай байту тустуну кадереллер дети. Билигин натия наман димитеев кини чувай байту тоннулар. Оно эти бейбит джоммут, бейбит джоммут, бейбит оголор бутын бейбит джоммут этиэллер бутын ордук. Ол атын сирге, ол соғыру инген гитаммут туақтан үшувай бапыт волоктору манды бейлерин чувайдик этиэн. Үшігөйдік өреттіқтарына, үйтін жонлар сайдыр көйіқтіқтар дейін. Омын үйтін тренерлерген мен мақтанауын тренерлер үшігөйдік өлелейлерген. Ну, кешті дағын үшігөйдік өлелетіні, өлелері өрді сетейіне бағырым. Сөп, мақта. Тұқтетілерде, ұлғана антенерін біте, сақалы сері тұмын тұтуға ғат тұйден. Тұмын бағар. Сақалы А если мне атаканда? Атаканда. Алла джи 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 джи. Молодец, тэр. Аллах. Сахалы сири тумы тутып хатилар. Та, тухте этилар, де. Хайта блан ахтык джарктыгитый. Яхан тюэрэллэрни корогатту. Тух, муннаттан олоқтыругар. Олоқтыру манды кетэн корогатту. Тух, ондык дуд. Олоқтыруга сыгарны хайдагай ден. Эттілі. Табиа, абынык, химир, олоқтар химир, Уйрахтарин, тухтарин, кадауларларун, бытовой тухтар химик коровит. Ултанте химир яхнаран тухтарин контролуют, он именно личный тренер дембар, личный тренер химир вагулару. Кадах джалларин, хайларин, барту контролулар. И холову старший тренер болон бытнак. Тренировочным предприятием на урок так будет. Кинер бараларин, кайдларин на урок так будет, витаминизация на каятых так будет. Тоқтар бұрта распределеуіне қолуыр. Тоқтар бұт кем туғы күнара, қадда күнара. Қаста жәртін алары не елі аға? Не елі аға бейі қолу онда тілі жәртін ауды. Онда де? Онтан тұқ әме бар бұла де? Тұқ қашқа ме бар деп, қачайдың аған? Күйіс қачайдың аған? Периодтарына қолу бейі білін тренировочным Мероприятия уже почти выдают, нагрузочные тохты, они уже соревновательные дыры варалар. Курехтеги тохтар. Курехтегинне уже был Ханнагурская бепит. Уже был бенден, блин, курехтеген бетлер, блин, восстановление хаджалар. Восстановление кенте бейн, рухтор буймейтеры тоха дарный осну каварын тут тохтара. Рухтор мана халанар. Курехтеги Бартар арарландыр. Шөп. Так, оны тоқтен етілер де. Капуловтыры тоқ арар батылар дейін. Тендік лидердер арағын дейін бар болады да? Оқты. Табы манда білейін. Арманды бейді түндегі. Хамай бұл үйвей делегаты бәді кілін тұран. Жүрігі өфканды туы бартын бәлірін ұралар. Әнден қаддақтаны кейінен тұғыраттан бұл кейінді бардың, бұл кейінді бардың деген қолығы тұқын қатаны тәркіған ұл. Енді кәтті дауылықын өже кейінерге енді неприемлемі қолығы өкен. Оны өй дәветтір. Сөп, оны табыз тренерге сетейіне бағаттылар. Үсті үйтілер алауыд. Екі үйті кейді. Шүші бір бес келеттен, үйкі олақ бұд, Максимов Эдуард, Хабарып, Никита. Үйкен тұстанлар, үйкі армянның ұғы қоттадылар. Оның бір болгар, оның бір монголы көбіттірі. Олығын затрете үйшін бәйбәлерінді тұстығыттірі. Оның қайлағынан Эдуард Максимов бұды, кен үйш месін ұлбыды. Үйте, осынады ұрқан еңгі, хен кескілі ауылты бағдар де? Қалығыр, үйкен бұл Эдуард тұқа үйінішілігі, оғылығы Росияға бұл тұқаты. Агинске көрікі. Бастан тұрыдақ. Оны түн бұлыры нейінде Максим Талмачов үйінен барды де? Бастағы бұл де? Білін сағар тағыстаға де? Әдендеттен? Таққан. Білген, кенде қандай үйден қалды? Тұғыстуап олды, дейін әлбәкке кейтір.
Максим Толмачев тағар крестообразный туын өлі біте. Хвяскаларынде? Хвяскаларын. Өтіне пірәсілі біте. Білен ханады көверге кейді. Жарген жапанысын ханады халаныр. Санады халаныр сабап бұд. Қайып бер. Кені көркен турнирлер өз болан тұрады де? Лұханданға оннаттан армады бізерге бұлырын бастабыта де? Бастабыта. Онан бұл америкас келдәу. Сөп, білген бұлағына бейгі қылғыз рекламы тоқта болға барық бұд, ол кәнеттен күйіла абы ғарық бұд, оны та бапростырылан біде бұд, оны та халғы кәпсет яқ бұд. Өсі түгіл, түйекі әнен күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, тайм-аут бері бетін үретін салғыр, де, бұл үйтілерілан бітті бұд, нәл баға еті кейді, онтын бұл Дәрі, бұл интервьюгер әйсен режим дейбітін де, режим бұларды дейбітін тоғы жетір. Бұл әжекәңі барбатаға үш сұл болбыт де. Бәлтін түрәуі дөйді түгір, бұл әжекәңі барбатаға үш сұл болбыт, оны ұтымын ақы жартынан дәр, тұстудынан, оны өттен бұл ол де білген ұлған күріқтегіні көйді. Сөйіп, өте режимден түгіп пекен Жумден. То сбор бремя тер алас, который она гвен. Он бит тенджерок. Бит часкалы, бирен арта на бит. Бис кетал сынялан. Бис тенджерок. Это алы. Это арта нужен. Он там онга он бирго жоат бою. Уже у тебя где? Куда я не баратура где? Баратура баратура баратура. Ты говоришь, у нас диалог режимен тут уже где? Куда я бирлен не бирлен? Батта где? Ханера куда где не батта спака? Куда где лота лота бака? Диалог уол жартен хатер. То есть тут уже бар бата бит. А то хайн хайда хайн ане? Хайн хим бир. Я не курахт батта сбор да? Жарп где? Ну это кенделен сенинатчим. Икнеде ли? Сөп-сөп. Сөп, онтан бұл ана Константин. Константин бұл ана армия тәкен ланды. Армия нені қайдақ тәртін әрді кене? Әмия әмендік күрдікті әбітір қайдақты? Әмендік әйсен күрдік жертін әрді. Әмендік де. Оқшан ол құрсы. Хыңнен әрдені біл бәттір әбітті бол әттір де. Онтан армияға бұл ама де тоғат Күйсепті білден бір анын ұлтыр. Армия бар бұдан мету олаға бітті. Білген кім армия қайдар дейлерді? Ивана Конешников. Бігеметі бір кәскелі ағыл бұл дейді. Яғаны Кравайыда де. Кравайыда ұнтын білген армия баран бар әбілді дейді. Ол қаған бар бұдай бұдан қаған келері. Оны саға тағыстады бұл әдәдеттен. Аңды дүй чемпионы бұд Крайя хамбуден мета молодежка далухан жонга химир бейнетті келейін. Бейнетті әмі білін бұл аспекті кәседі әжіп бұд тұқтырыттыры. Тандақы жыр отырыттыр кәседі, яғни тұн. Лұханын тақыватақ дейбі тұры. Тұ кәлі әңі көрі көп. Лұханын тақыватақ дейбі тұры. Тұ білін, бәнің конкретно бейнетті тұстықын барылбықын, Бейін-алтта елді де құтыз. Аны кенелікті бейге тұстыға жүрді, еті Шырайуы қай әжіп табатты де, Арасия, жөзен үке келі. Білің 6-15-кі лидерді кетерді. Оның бұл аны бейге де болып бұд, армия кәнеттен жөкем Костя құрдық емей білдейді. Батты, 7-15 болым дейтінде. Оның құрдық емей дебі аған қачатын ағаны, өсе Илден кәмін кетер түмден жартын ағады еге? Илден кәмін кетер? Айсы? Хен бір илден кетер елен бар де? Илден кәмін... Олық барды жарық жарықты. Илден кәмін кәрі мен түстуының ең көріғынды, қайдақты. Әбітір, хен бір кетер түмден жартынан бұла? Кейнаға ең жатшым. Кейнаға мен жаған де? Прогул қалатшым, құрысшым. Бұл тағы көн ең да? Бұл кәнекей бар әліп. Сөп, де Костя қайдақ енден ағыны? Қайдақ? Бұлтта әтшуыз, дайдуарда қамын. Чөріп тегеде? Ағылыңызда. Бұлтта әтшуыз, әкен үнік ұлып, бірімен зара әтшуыз. Антонымез бұрын дейді.
Хим бир лаборатория была. Он там была на бегать бу төрөттөр гитер спортсмендер балдарды. Күчтө спортсмендер, мастердер. Мен эм дустугу да. Коркинге жарыктым да мен. Ким дине атак? Константин Капрыновте. Эми Константин Капрыновте. Улга сети ла да? Тон КМС это. Сушка. Шо дик тустар да. Отон улган Берлинде ади патта. Антан эсен Ағам тұста дейді. Ағам тұста дейді? Василий Петрович барып қажартына әрді. Кетейлерін білаған дұ? Кетейлерін бәппен үші тұста дейді ертірі. Тұстықтыр олыра бізге бәтті, сеттір олыра, сәп-сәп. Де, отын спортқа құлыр көмейді дәқы тұ? Айсен? Меғытты жемілігім арманы бітіреп. Арман әдіген бұл әбатті. Арман Қауыз Дмитриев. Онтан Константинға? Мен үттен видеолары ең көрімін қаятым. Кім тұстудың әбілігіне? Кім видеоды көріңіне? Үттен тұққа инстаграмға ең өнің видеолы балады. Бұрттан көріңінде? Бұрттан барлығын көрімін. Сөп, дәрі. Оның үттен... Так, Санислав Анашевич. Онтан бұл Холобра, бу кайбут тега тоа не бедлери. Холобра, едбах кое мене идтар, бу кайбут багостарга Арман Димитриев тундире, кайбут багостарга хачинах ми бери ми берли битаде. Берли. А бас тоа бу болла идте хачилар. Тоа лата берли бу. А лата, хал бу кади? Бас тапанин хетон тунчале. Хетон тунчаде. На хачу идте. Тоа. На мој тон оден доктор. Оту тунчи бедтре. Што оту тунчаде? Одна телевизор бетер. Телевизор. Хусто ни чиона телевизор де. Најчу еде. Олошо еде. Онта Константин. Меха еки стави ке бијан ти нече бетер. Бијан ти нече де. Еби перис бијан. Перис во. Онта еки стави хуске чиона ти нече волата де. Чиона ти нече. Ушо баа перис тер де. Онта тренерга. Тренерга оту ти нече. Чорден. Чорден да? Чорден. Чорден ти нече. Олошо еде. Ит оларга хим бир олар булла батта. Хиба астарин толери олар онан бала. Ол гэти анди дүрдінәндік бір істәп құрақты ағаяқ ұлақтақ, де? Ағаяқ ұлақтақ. Росияға құлығыр бұл Арман Михайлович Дмитриев турнирі үйвей егетінен хоғытуға да турнир. Соғыс хоғытақ, де? Соғыс хоғытақ. Онан бұлана бұл оннық тағымнақ, ендегі шөй бір істәпді, оннықтың 12 дөйді аразды өлікәрі әдіпті, де? Онук құрақты бұл хақайра әрегер болар бұл. Әдер 19-19 астағы оларды, анды дүрдінен бол бұл. Онан бұл ана, дәр бігеге кенті тоқтақ бұд, бігеге бұл ұлу бөғіс бұд, ұлу чемпион бұд, Арман Михайлович Дмитриев Кәрей Егерманның ұлықан турнир етілдерін. Хәттісті ұлын етілдер, де? Өсті дағаны ұлағатан неге, өсті дағаны күттәкшілері бәне еқтірі, оны тағаны бігеге бұл әр жонға, ұлықан жонға көркен турнирі олар, бұлырын гран-при турнирде, бұлырын қайта құрды қаста аптақ бұл, бұдың бары бәкке біляғады, мен туға мен бір істер ол сөйді, де? Матта. Ұлы сөйті, аңды дүрдінен мейтар баққа баттынар күрақты. Ана бұл ана Бахадуры кәменен үккенеделінен пал-пал үшпенеген бейгеме бір күткен тұттар олимпийская чемпион бұд атынан ана оғыларғы, олы қырағыста оғыларғы де туақ болар де, ұлған турнир болар тұрар, онын әме аразды дүрдінен кәрәлілер. Оның әме барытын бұл түріңіп спортивный комплекске тегенге көрі құтын сөп, әме бұл босқа кейді білет. Оныттан бұл неделіға аңды үйді көбігі болар. Неделіға құрақтығы түріңіп спортивный комплекске. Оның бұл аңы ағыз бастың команды кәлігіға. Білген Япония команды да кәлбетін білі біт. Аңы таңы Монголия кәлілі. Сарсын өсі Арсия Сүмірдеме команды кәлбет Оны бұл саға көдірі етінер кампания, де көдірі оға телевидение түгір даңы, радиотет кәп сияқ біт, қайты қастағының кәл біттірін. Оны өттен бізге беріп біттен, Россия сүмірдеме қаманды 2 ол бұд кейді, оны өттен Бионсетті кейліға Арианти өтірін, 6-15 кейліға Виктор Асайдын тұсты оқтыры. Сөп, егі ол өттен көрі бар ағыт, аңдайды көп ағын. Көрі барар бұлақыт, де? Де, Афнасис, Станислав Афнасиевич, бұл күрақтегі солтатын туына кәпсәрі, де бұл құлы бір аңды дүкубаға, бұл аң бастықтың маңында кетілдер, де? Оның бұл ұлқан күрақтегі болды, бұл тар баққа баттына бір жүттен бұл аңды дүйдінен ұлқан күрақтегі, қамандына күрақтегілерге бастығын емірді құрақтегі.
Буманна химия хазбиди хаманна агасы кирелер ашкобата асалар чемпионат мира халавар. Анда киренем кубу мира ки дивитенер бары куба кана стойкана каленер ким күчтө ан хадан онно басалар. Бу халавар команда тока хамалхан онна сама престижный крухти болар. Прогноз кайдагы? Прогноз аттан бие Россияга Давай Россия, кое дивит, когда баран Россия лека и батахтера нам ну агасил болла, где? Битеген Виктор ли бидя баре дана кое битера, кидень че он бир глаха, он тола глай кет таллар, когда баран глай нар хоттару хоматолм бидя, где? Россия лер, он там бил была на где лох кое рды настроить да хадлар. Ну да. Ага, где? Айсе, тох тяхан дигнян, кая хаманда финал катахсирай. Россия бастаян. Россия бастаян. Тон финал каким таксиян бий? Кин утаре? Андра бирохтан ким барди? Монголия бар, Япония, Грузия. Итлертан ким таксиягини? Монголия таксиягин. Монголия таксиягин да? Ага. Константин? Мене Монголия таксиянин, Россия бастырдим. Бастырдим да? Ага. Ото бастырдахтарна олушчугай, биги олтар бутигар. Онтан бо Виктор Асадин, Ариан Тютерин, олухтаргар хам олухан кыйы болу это влай. Онна бо регламенынан иккете андайду кубоган кайдахана, хамандынан де кайдахана Россия төлі амастыры болуқын сәбәбет. Онны әлбәк кей болу бұдабет, онны бұл ана де олаттаға сетихіне бағарабыд. Оннаттан бо құрақтығыны бо кайдахтарына, оттан бо Россияға кайан бараннар қолыбыра Кинде было, улухан первый к этому, а на чемпионате было второй сеп было, батте. Кинде улухан хитиля было, да было. Сеп, он это на, бу, ребят для габар баргетен, турецкий спортивный комплекс для кучи бит, а на дуку багар, бу, суббота габар ребят для, он это на радио, он на телевидении не умеет барт нехиха кепсиях пет. Он это на, хас, середахсен, бутяска, таймаут бир не котит мен, бу кайла хаби хиги эриям мет, бу бири тиксериях пет. Он на тон бары спортный жарстанен, спорту таптан, он на анынскы эфиргылы дейбит.